Değerli dostlar, Korgan Yaylası'nın arkasındayız. Korgan-Niksar yolunun hemen alt tarafında çok güzel dolu dolu bir şelale var. Sonbaharın güzellikleriyle daha da güzelleşmiş. Hemen Niksar yolunun alt tarafında, çok da dikkat etmemiştim daha önce. Belki sizin de dikkatinizden kaçmıştır ama gelmeye, görmeye, izlemeye değer. Çok güzel bir şelale. Orman çok güzel. Renkler çok güzel. Bu mevsimde bu görüntüyü kaçırmayın derim.